Birta, þú fékkst drauminn uppfylltan. Já, þvílík vika sem búið að vera í gangi. Vá, ég orðlaus ennþá. Orðlaus. Við fórum með Menntasjóð Mæðrastyrksnefndar á Bessastaði að hitta Höllu. Það Höllu okkar. Hversu geggjað. Það var dásamlegt. Hversu mikið drottning er hún? Hún er svo mikið drottning. Já, ágrís, þetta var svo næs og gaman líka að labba Bessastaði. Já, það var eitthvað svo fallegu dagur. Svo fallegu dagur. Það var svo góður, það var bara bongo, blíða, föstudagur, eftir miðdegi, Bessastöðum, með Höllu. Geðveikt, draumur. Þetta er ekki draumur allra, þetta er draumur minn, sko. Já, þetta er draumurinn að Birtu, sko. Þetta var geggjað. Og Halla, algjör drottning og Dúlla og lágvaxnar henni, held. Já, hún er jafnstór þú. Það? Það ekki? Við vorum glæða. Við vorum alltaf að svipa á myndinni, sko. Já, við vorum báðar í einhverjum smá hælum, sko. Já. Þannig að við eigum það sameiginlegt. Já, ég var alveg höfðun herri. Já, en það er bara geggjað. En eins og við vorum hérna með Menntasjóð Mæðrastyrksnefndar sem eru núna með herferði í gangi og það er hægt að kaupa kerti til styrktar sjóðunum og þessi sjóður er nýttur í að hjálpa mæðrum og bara konum yfir höfuð í að mennta sig. Frábær málefni. Geðveikt málefni og við mælum bara með allir kaupi sér kerti eða 2, það fást til dæmis í e-pal og fleiri stöðum. Og það eru mjög falleg. Mjög falleg. Getur kíkt á Instagram eða okkar, þá gerðu við smá svona Instagram dump og það er myndað þar. Og þau eru alltaf með eitthvað svo fallegum skilabóðum sem er næs. Já, skilabóðakertin. Skilabóðakertin, já. Og Halla valdi mitt skilabóðan í ár. En við mælum allan ótrúlega mikið með og það er ótrúlega gaman að fá að vera partur að hjálpa til með svona málefni og taka þátt í þeim og við þurfum að fara að drífa okkur í e-pal og kaupa okkur kerti. Já, klálega. Gerum það. Það væri mjög skemmtilegt. En já, það eru sölu út maí. Já, það eru sölu út maí, já. Þannig að hafið fljótar hraðar hendur réttsöður. En já, bara ógeðslega skemmtileg vika og náttúrulega bara geggjaður mánudagur. Æðislega mánudagur, Met Gala. Við elskum Met Monday og við, þessi þáttur náttúrulega er tilengaður Met Monday, of course. Of course it is. En við, tókum saman smá kvöld í gær, vorum að njóta saman. Með Met. En ég er ekki viss að standi á litni kókflösku, njóttu með Met. Nei, en við erum með fallegan Coca-Cola án sykurs kassa fyrir framan okkur. Já. Og þeir eru með nýja herferð. Við erum að njóta. Þetta er gömul herferð. Hún komin aftur. Já, hún komin aftur. Það er geðveikt. Það er svo gaman að ég er núna nokkur sem er búin að vera að fara í búðina og við erum alltaf, maður núna er svo miklu lengur við kælin eitthvað. Já, ég var líka að velja. Já. Skilja eftir eitthvað Sigrúnar og ég var bara, herðu. Einmitt, þetta er alveg svolítið svona, oh my god. En mér langar einmitt svo ógeðslega mikið líka í skírninni að vera búin að finna nafnið. Já, það er mjög cute. Er það ekki? Jú. En ég þyrfti þá að vera með eitthvað svona teppi yfir og svo þið sjáu það ekki. Eða bara á okkur svona vagni og keyra það inn. Já, eitthvað svo leis. Eða bara taka það fram þegar nafnið komið. Já, ég hugsa það. Já. Bara gera það, Ég skal alveg vera á dútíinu, sko. En það? Ok, gaman. Bara segja með nafnið. En við erum með þetta svona kassa og þetta er ógeðslega skemmtilegt og það er gaman svona, þú veist eins og í gær þegar við vorum með Met, Gunni fór í búðina og var að kaupa eitthvað munnsand okkur og hann til dæmis keypti með, njóttu Coca-Cola með snakkinu, með sjálfu þér, þannig að það er ekki bara nöfnin, en nöfnin er alltaf skemmtilegust. Hvað það er alltaf að opna svona? Já, alltaf vilja opna fallega. Já. Jú. Er það ekki? Jú, það er hérna. Hvað gerir ég svona? Ég veit það náttúrulega alveg, Ég er ekki með neglur, sko, þannig að ég er alveg... Já, þetta ekki. Þú veist alveg smá... Hérna. Eitthvað. Ok, við ætlum að opna njóttukassan. Og svo er sko líka tæki fyrir að vinna einstakar upplöðanir ef þú skannar hérna QR code. Hvað er cute? Og getur unnið eitthvað. Ok, akkur kann ég alltaf ekki opna kassa. Er þetta svona gamlu kassanum, eða? Ok. Mömmu, þú ert mamma. Það er ekki mömmu! Já, það er cute. Oh my god. Nei, váka, það er ógeðslega cute. Já. Nóttu Coca-Cola ansíkis með mömmu. Hvað fæ ég? Það er minnst þetta ógeðslega gaman. Já. Hvað finnst þú? Með mér. Þér. Ok, mér langar að geta að kíkja. Ok, ég skal tjekka þið nokkru. Ok, hérna er njóttu með snakkinu. Ok, cute. Njóttu með steikinni stóð líka. Við erum mjög ekki með nöfn hér. Kannski eru bara ég held að sé ekki nöfn hér. Bara kannski nöfnin á flöskunum. Ég held það á plastflöskunum. Steikinu, snakkinu.
sjálfum þér. Það eru nöfn á flöskunum og það eru svona Atvik. Já, you know what we mean. Hvorkins eitthvað. Hvorkins, já. Orð. I don't know what the fuck this means. Nei. Langar svo að vita hvað í boði. Sjálfu þér. Þetta er óslega gaman. Við erum búin að fá þér. Já. Herðu, þetta er bara eins og labúbús. Já, þetta er bara eins og labúbús. Snakk, you know. Snakk. Come on, pappi. Já, heldur sé pappi. Mamma. Mamma. We got more moms. We love the mummies. Steikinni er alveg skemmtilegt. Já, það er mjög gaman, sko. Kókusteik, það er gott, sko. Sjálfur þér. Engin pappi. Úps. Meiri steik. Jæja. Þetta er bara steik, mamma og þér. Það er bara að kaupa fleiri kassa. Ég held það. Og ég sá líka að frændi og eitthvað svona. Alveg skemmtilegt. Er eitthvað betra en þetta hljóð? Hvað opnaður þau? Mömmu? Já, ég ætla að segja að opna steikinni. Ég bara, we don't have steak. Nei, það er bara með steikinni. Þetta er fyrir litlu. Hún er með okkur í settinu bæði eins og alltaf. Já, hún er alltaf þetta með okkur. Já. Svona, ef þið heyri ykkur svona fuglahljóð, þá er það hún. Já. En já, við sérst vorum að horfa á Met í gær með Mönsi og Kóki, of course. Og og eins og alltaf, sem þarf ekki að taka fram, besties. Of course. Mínu besties er fullkomið fyrir svona, sorry. svona mönskvöld. Já. Og bæði líka bara, það er ekki bara mínu besties, bara allir besties, sko. Við náttúrulega völdum allt bleika mönsið, sko. Já. Við vorum með rósavinn líka, mínu besties, og svo vorum við Nóa Kropp. Bleika Nóa Kroppið. Sem er ekkert eðlilega gott. Þetta er karmelukurl og sjávarsalt Nóa Kroppið. Í bleikum umbúðum. Svo gott, sko. Þetta er ánabindandi. Eins og ég var að bara borða á, þegar við með svona alveg Nóa sérna upp á skrifstu, of course, þegar ef það kemur eitthvað bleikt út, þá eigum við alltaf því. Það er bara reglan. Og ég sagði þetta bara eitthvað og var að, bíða eftir þér og þessi pókið fyrir frammi og ég þurfti alveg bara svona ídónum í burtu, að ég er bráðum að fara að vera búið með heila Nóa Kroppspóka 1. Ég veit það. Sitjandi á þriðjudegi klukkan 2. Það er bara ekkert í lagi við það. Nei. Jú, það er allt í lagi, en maður þarf svona... En ég var að borða það í gær líka, Og hinn. Jú. Nei, þetta er erfitt að eiga svona nammiðin og skurðstöðanir, sko. Já, við erum alltaf með Nóa Coke Zero, sem er, mér finnst Coke Zero ekki vera neitt svindl. Nei, er það ekki neitt, sko. Ég bara fæ með það með bestu sjónvarskunni. En þegar maður er með aðeins mikið nammi og ís, getur það hættilegt. Það getur smá dangerous. En það er allt gott í hófi. Já, alveg klálega. En ég heldur að ykkur hefur fattað, það voru fullt af fólk sem föttu týpura, ástralski týpura á TikTok með Nóa Kroppi. En það voru ógeðslega margir sem átti ótrúlega erfitt með að horfa á þetta. Já, en það er þeir sem föttuðu ekki. Já. Þess að gerðum TikTok með Nóa Kroppinu. Ég verði eiginlega bara að checka TikTok og sjá það, sko. En ef þið eru bara eitthvað, oh my god, eru stelpnum að fá heilablóðfall, þá vorum við að herma eftir The Queens, ástralski týpurar sem var að tala á sama tíma og segja ykkur sögu. En samt ekki á sama tíma. Nei, þetta er svo ógeðslega fyndi. Ég var að sína Gunni þetta því að hann vissi ekkert hvað að gera. Hann ég sýndi honum TikTok í okkar, ég svona, sjáðu eitthvað. Og hann nei, hann var já. Ég fattar þetta? Já. Fattar þetta? Já, það er að tala á sama tíma. Nei, en fattar hvað við erum að gera? Hann bara reyna að tala á sama tíma. Nei, þá fattar ekki, nei. Og ég sýndi honum ástralíska týpuruna og hann bara, eru þær að djóka? Þær eru ekki að djóka. Hann var svo mjög sjokkið. Þetta er svo ógeðslega fyndið. Þær eru uppbólstýpurarnir mínir. Ég ætla að lega ykkur að heyra bara smá, bara svo við veitum hvað við tala um. En getið TikTok Australian Twins. Já. And poor mum was stuck up there, but apparently our brave mum, she goes, are you all right? Because he had all blood all over his face. And he goes, I'll shoot you. She goes... Þetta er bara, Þetta er svona, ímyndaði þér að við gætum ekki þagað. Bara leift henni að klára að tala. Það er alveg crazy. Það er crazy, sko. Ógeðslega fyndið. Já, það herma. Já, ég skilja. Okay. Bensi gerir þetta fucking áttu við óþólandi. Já, þessi ég gerir þetta við Emblu en hún er 4 ára. Þú búlið að 4 ára vatna. Já, svona átil. Henni finnst það ógeðslega fyndið. Já. En já, þannig að mælum með nýja Nóa Kroppinu. Já, það er æðislegt. Ég verði allan að smakka í það minnsta.
í það minnsta kertaspil. Það rétt. Það mynda kertaspil. Herru, eigum að demba okkur inn í metta. Ertu tilbúin í metta? Herru, í gær var mett. Hvaða mett var þetta? Nú með hvað, veitum við það? Við veitum það á potið. Ekki. Ég kvefið. Nei, sko, þetta var allan 2025 mett var Superfine Tailoring eða Tailored for You. Já. Og það var þemað sem að var, sem að þú veist, sko, þetta var þema snýrst það í ár að heiðra stefnu og strauma svartra klæðskera og hönnuða síðastlinn 300 ár. Og ég ber þetta heiti Superfine Tailoring Black Style og það var líka verið að einblína á að flíkurnar séu sniðnar að stjörnunum sem klæðast þeim og endurspegla þeirra karakter og samskapi. Og það þetta þessi dandíismi sem að það var alltaf verið að tala um í gær, þú veist, þetta dandíisma. Og það var í forgrunni og glæsileiki, þú veist. Þannig að dandíismi eitthvað svona sem að, ef ég skil þetta rétt, svona sem speglar þig. Já. Fattarðu, í gegnum fötin. Já. Og þessna var ógeðslega gaman og rosalega margir sem voru til dæmis bara að heiðra, þú veist, svarta leikara, leikonur, hönnuði, þú veist, í alls sumir voru að taka outfits sem að, þú veist, eins og Gigi Hadid, þú veist, var í bara sama kjól og leikonan. Já, sem var fyrsta svarta leikonan til að vera í ykkur svona major film. Já. Geðveikt cool. Geðveikt cool, þannig að sumir voru í því, svona taka, þú veist, voru í nákvæmlega sömu hönnun. Já, en þetta var mjög kjöld. Var original kjöld líka mjög, það var sami kjöldina. Ég veit það ekki. En þú veist, en sumir voru bara svona að heiðra, þú veist, og sumir voru bara í kjólum eða klæðum frá svörtum hönnuðum og þetta var svona alls konar hvernig fólk gerði þetta, en þannig að það var ekkert, en við vissum allavega, það yrði mjög mikið svona suit. Já. Og þetta er rauninni men's fashion. Þú veist, þótt að eins og Gigi hafi verið í, þú veist, heiðra, þú veist, verið kjólskilur og heiðra svarta, leikonu, þú veist, það skipti engum máli, en maður sá að, þú veist, meiri hlutin var svona men's, men's wear, men's fashion, og eins og við tölum í gær, aldrei sé jafn marga menn á Met Gala. Nei, það var svo margir kallmenn. Já, það var svo gaman. Já, það var mjög gaman að sjá. Það var svona, og líka bara, því við oft tala bara Met, það er svo léleg kallatíska, það er alltaf einn og einn sem standa upp úr skilur, en þarna voru allir bara serving looks. Ég held að það hafi verið út af því að, þú veist, þema var tiltölulega auðvelt fyrir þá, og þá voru þeirra tilbúinir að fara ekstra skrifið. En eins og þegar þema er frekar flókið eða svona, eins og kamp, þú veist, þegar það var svona, ok, vertu eins yktur og þú getur, skilur, að þá draga þessu aftur, ég veit ekki. Hvað það komur það? Kannski. En svo líka, þú veist, það er ekki alltaf stjörnunum að kenna, skilur. Þetta er oft hönnuðinir sem maður bara ekki að leggja eitthvað í þetta, skilur. Já. En þannig eru hönnuðinir bara, heyrðu, þetta snýst kalla tísku, let's go. Let's go, já. Time to shine, já. Alveg 100%. En það var ógeðslega gaman að fylgjast með þessu, þú veist, og Þetta var bara eitt skemmtilega sem ég horfði á. Ég er alveg samlegar. Ég veit ekki hvað það var. Það var eitthvað væpið. Já, það var eitthvað væpið. Já, það var eitthvað svona skemmtilegt væpið þessu. Nema, og bara við erum brjálar Vogue, við veist, horfum alltaf á streymi hjá Vogue og svo, og það er svona, þú veist, live innan gæsalappa frá, þú veist, reglunum. Og svo, þú veist, svona viðtölin á milli, þú veist, og ég segi live innan gæsalappa út af því að, þú veist, það var búið að pre-rekorda, þú veist, einhver intro og einhver viðtöl, já, og það var svona klippa í það, en það var ekkert eitthvað mikið klipp til. Já, akkur voru svona mikið að viðtölum. Mjög mikið. Það var rosalega mikið verið að fylla inn í eitthvað með viðtölum. Já, sem hefði getað sleppt, að ég vildi bara horfa á karpetið. Já, en hvað ætli það akkur heldur að sé? Það þarf að minna alltaf á söguna sem er verið að gera og það þarf að vera svona, þú veist. Já, en það er aldrei svona mikið, kannski. Þú veist, maður aldrei sé að kötta svona sjúklega mikið. Nei. Og sérstaklega, þú veist, það var svo mikið köttað bara í bara löng viðtöl, skilur, ekki bara svona smá upp í að lala, skilur. En jú, kannski, að því það er meira alltaf að segja, en þú veist, það er bara svona random, bara svo Jeremy Allen White, akkur er að spjalla við hann, skilur. Það var svona random eitthvað líka inn á milli og hann Hathaway og eitthvað þannig. Já. Bara svona, voru þið að fela eitthvað sem var að fara inn eða eitthvað, skilur. Já, maður hugsaði þetta. Einmitt, út af því, að koma, við horfum sérst á streymi hjá Vogue
og þau bara síðan bara hvað, og það voru með 3 svona hóstar í því, en samt eins og Emma Chamberlain, hún líka fyrir Vogue, en hún var bara að gera svona vídeo sem byrtast á netinu. Ertu búin að sjá eitthvað af þeim? Já, eitthvað. Já. Hún var með að spyrja Gigi eitthvað, bara eitthvað, verður hreinskilin, hvernig byrjaði dagurinn? Þú veist, hvað gerður í dag? Og hún alveg, I woke up with my man. Og Emma alveg, say his name. Já. Bradley Cooper. Já, hún var að vera 30, Gigi. Já, streymi hjá Vogue sérst bara hætti ógeðslega snemma þegar það vantaði sjúklega marga. Og ég veit alveg, þú veist, Vogue streymið hefur endað áður en Kim mætti og eitthvað svona þannig. Aðrir að horfa eitthvað starf. Chloe var að horfa á kartinu. Það var allt playback, það var ekki, þú veist, það var allt bara spil, þú veist, það var ekki live. En það var ekki þessi live. Nei, en þú veist, einmitt í var spilita. En hvar sáum þetta samt? Ég held að þetta bara sjónvarpsstöðinni í. Getur verið. Já, ég held það. Getur alveg. En allavega var ekki streyma þessu, við tjekkum út allt. Já, það finnum ekki neitt. Og en Vogue sérst bara kötta þetta áður en sko Kim mætt, áður en Kylie mætt, áður en Rihanna mætt, Cardi B, Nicki Minaj, þú veist, bara fullt af fólki sem að fekk bara ekki eins og sjá. Einmitt. Að þau sko enduðu ógeðslega snemma og bara, ég var að skoða bara Vogue bæði, þú veist, Instagrami og TikToki, voru allir að kommenta þetta. Bara, what's wrong with you? Bara turn it back on. Og ég veit að þær koma seint, Rihanna kemur alltaf mjög seint og Kim og eitthvað svona þannig. Af hverju gera það? En af hverju þetta bara ekki í gangi? Ég veit, af hverju slökta þessu? Og af hverju, það byrja klukkan 8 á þeirra tíma. 9, 10, 11, 12, allir þurfa að kötta á eitthvað klukkan 12. Nei, 6 á þeirra tíma. 6, ok, það var ekki búið 6 tíma. 9, 10, já. Að þetta byrja 10 okkur, já, og þeirra tíma munur, já, 6. Já, við horfum til svona 2 eða eitthvað. Já. Þá var klukkan ekki svona orðin 10. Nei, en maður sá einmitt, þú veist, eins og ég sá vídeo að vera í Hönnu verið að labba út í bílinn, þá bara svart úti. Þannig að það fara svona ógeðslega seint. En það líka allir með eitthvað tímalínu. Það hlýtur að vera. Þegar annars þurftu bara að bíða í röðinni og það meikar ekki sens. Já. Þannig að það örugglega bara með slottið alveg aftast. Einmitt. En líka það glatað. Mér er náttúrulega langskemmtilega þess að koma svona í miðjunni. Já, það var ógeðslega gaman þá. Já, mér varst Kendall og Hailey koma eins og seint líka. Já, og ég var svona alveg svona, ég fara bara heim með það. Já, það var orðið smá svona. Já, maður var búin að gleyma að þær voru eftir. Veistu hvað ég meina? Já, en bara þú veist, já, það var allavega, Vogue streymið var bara lélegt í ár, þú veist, Lala Anthony, Tiana Taylor og hinn sem var með þeim sem mann ekki hvað heitir. Það stóðu sérlega vel í viðtölum og þannig. Já, mjög flottar. Mjög flottar, en mér varst bara streymið bara lélegt út frá því hvað þetta endaði eitthvað, eða þú veist, hvað endaði eitthvað abruptly og eitthvað svona þannig, þú veist. Þegar við horfum fyrir 2 ára, mistum að þessi fyrra því við vorum báðar erlendis. En í fyrra, þá var Kim og hún mætti hana, í hverju mætti hún þá? Það var ekki svartabúningur. Nei, það var ár eftir það. Var það Marilyn Monroe kjöllin eða eitthvað? Nei, það var var það ekki þegar hún var með svona já, svona, það var í fyrra. Gollan var í fyrra. Já. Gollan, jú. Já, hún var í fyrra. En árunum því, var það ekki Marilyn Monroe? Jú, ætli það ekki. Mér líður svo að þegar ég mistaði henni, þá mætti hún í öllu svörstum ástu. Mér líður þannig líka. Hvað ára hann á milli? Næ. Jésús, þessum langt sinni horfðum á þetta. Saman. Er það alveg bara orðið 3 ára? Greinilega var það bara 2002 eða eitthvað. Ég veit það ekki. Það var það ár. Svo í fyrra... Það var það ár sem mætti öllu svörstu. Já, ég man eftir þú varst bara eitthvað boring að þú vakti lengur og horfðir. Já, það var árið, nú man ég þetta, það var árið sem að hún mætti öllu svörstu og það var árið sem vorum að horfa inn í herbygginu þínu. Herbygginu? Já, með ís. Ekki best ís því mér, það var ekki komið. Það var ekki komið þá. En svo var árið frammi, sem horfði frammi í stofunni minni. Já, það með, voru með Nóa Kropp og eitthvað svona. Já, og Rosa Vín og... Já. Það var Marilyn Monroe. Það var hlýtur að Marilyn Monroe. Já, ég reyna að sjá. Það hitt var í fyrra. Ég reyna að sjá hérna. Golludótið. Já. Ætli það hef ekki verið Marilyn Monroe, já. Já. Nei, það var Perlurnar. Hvenær var Marilyn Monroe þá? Þessi gaur, mannstu ekki, við höfum séð hann í þessu áður. Já, alveg rétt. Og Marilyn Monroe var 2022. Ég man ekki hvort að gera það.
var hitt á 2021. Svarta? Já. Já. Já, okkur, við erum samt búin að horfa á þetta bara öll árið, við erum búin að ruglast öll saman. Ég held það, sko. En ég man að þetta var perludóti sem við vorum fram í stofunni Já. Að horfa. Ok. En ok. En Marilyn Monroe var 2002? Já. Ok. Vá, þetta er alltaf að renna saman í eitt hérna. En við viljum aldrei gleyma þessu árið, því að þetta er svo flott þema og mér fannst eiginlega bara ekki vera neitt lélegt lúk. Mér fannst þetta bara geðvikt, sko. Mér fannst, en líka því að þema býður eiginlega ekki upp og þú ert alltaf on theme þótt þú sért frekar lélegur innan gæsalappa, skilur. Þú ert bara ekki verið boring. Frekar basic, já. Eins og Anne Hathaway, hennar áttu þetta var boring. Já, sammála. En hún var on theme. Já. Skilur. En 100% þá boring, sko. Ég er búin að reyna í allan morgun að finna út hver var í þessu dömbindi. Herðu, dömbindið? Nei, ég skoði hver einustu mynd Vogue sagði here all outfits og ég skoði það og 300 okkar myndir og ég fann hann ekki. Hver var í dömbindið? Sérstætt, það sem við erum að reyna að segja ykkur frá það mætti kona. Þetta var kona, ég veit ekki hver það var, hvað stjarnan það var. Nei, við þekktum hann ekki. Hún var í hvítum kjól, opið í bakið. Sem var þessu dömbindi. Og það var svona eitthvað headpiece sem kom upp sem var svona bara, þú veist, hún var bara alveg hvít þannig að hún lúkkaði eins og dömubindi. Já, og þú veist, hún var með bara svona hausinn út úr bara hvítu pad. Og núna er ég bara, er þetta Glitz in the Matrix? Nei, ég finn hann ekki. Þetta er ekki bara að gerast aftur þessu með tælukjólinn hana. Ég sver, ég er búin að... Pad, dress, ég ætla að finna. Já, nei, ég var á þessu að bara everything white, ég skrifa bara very skinny woman, bara ég reyndi allt, sko. Hæ? Já, ég finn hann ekki. Þetta er að gerast aftur við okkur, Birta Líf. Það var eitthvað sem við hittum niður í bæjum daginn og bara, ég veit hvað þau fóru að tala um. Já. Og hún vissi samt ekki hver það var. Nei. En þetta hlýtur að vera eitthvað glitz þá. Ég veit það er eitthvað Glitz in the Matrix, sko, því að þetta bara meikar ekki sens, en þú veist, að mér langaði svo mikið að tala um hana í þættunum, sko, svo fólk geti séð hvað hún bara, oh my god, þessi gjöld lúkar þess að dömbundi. En ég þarf að finna þetta, sko. Og líka, talandi um þetta að vera stór vika, Bieber á landinu og Pedro Pascal. Pedro! Já, en veitu hvað, það var líka, þú veist, ok, bara eins gaman að Pedro að vera í Íslandi og allt það. Nú, hræðilegt. Já, var hún hræðilegt, en hræðilegt að átta sér síðan á því, hann verður ekki mætt í kvöld. Já. Að það var í Íslandi. Óngriðs, það má líka bara ekkert vera í Íslandi þegar negluna mínar eru svona. Nei, í samlega, sko, ég er búin að láta laga mínar en ég veit að hann er farin, en þú veist. Þú varst með ljótaneglu þegar. Ég var mjög, það vantaði neglur á mig. Það vantaði á mig. Og ég var bara svona byrtið bara, hún sendi mér þess að frétt bara, hann sást á kaffivest, ég var bara, herru, við þurfum að fara núna. Svo er bara, horfðu neglum, ég bara, get það ekki. Ekki séns. En segðu fólki af hverju, það sé ekki allir sem fatti. Ok, hann elskar bara neglur. Hann elskar flotta neglur og það er bara þekktur, ángriðs, hvað sem ekki fækki king. Já. Og hann er bara þekktur fyrir það, bara, Pedro, look at my nails. Og hann er kannski að labba fram og hann er bara, snýr sér við bara alltaf að sjá negluna, sko. Hann er svo gaman í gær og með. Já. Að sjá allar neglurnar. Já. Og þú veist, það er ofta svona viðtölum sem að hann er bara, allt í einu stoppar bara viðtölum mannskir, bara, let me see your nails. Og þá var bara, það var einn sem var með svo silluta neglur. Og hann bara, wow, I love them. Eitthvað, hún eitthvað, I got them done for you. Og þá var gælaðum svo með honum, viðtölum bara, býtu, af hverju veistu að hann fílar neglur? Svo var bara, ég elska góða neglur. Þannig að stelpur og þið sem fáið ykkur neglur alltaf vera með tilbúnar fallega neglur just in case að Pedro Pascal komið til Íslands. Og svo því, maður hefði ekki getað að fara og vera eitthvað, hi, I'm a huge fan, can I take a selfie? Og vera bara eitthvað, með ljóta neglur. Það vantar neglur á mig. Það var hræðilegt. Hræðilegt. Ég hefði farið svona eins og Ariana Grande. Já. Svona, með peysuna svona fyrir. Já. Má ég taka mynd? Já. Nei, águst, ég hefði verið það lítið í mig, sko. Ég líka. En það var ömulegt að hann var ekki mætt. Ömulegt. Það var fucking glatað. Hann er alltaf verið our king í ykkur flottum stukusum með ykkur skemmtilegu, sko. Ég elskan. Og herðu, introatriðið. Það var svona introatrið í stegunum þar sem var verið að syngja. Já, þá geðvitt. Eitthvað svona kór, svarta manna eitthvað, svona ógeðslega flott. Við höfum aldrei séð intro atrið á Met. Ég veit ekki hvort við höfum bara aldrei byrjað að stríminu og snemma eða eitthvað. En þetta var eitthvað við erum alltaf að byrja á slæðinu. Það var svo gott væpi úr þessu Metti. Það var svo geggja væp. Ég elska þetta væp. Við náðum að hlusta, það var enginn sem var bara svona, já, ég var að sofa. Við bara, við horfum á alltaf að slökta á okkur. Já, það slökta og við vorum að leita meiri. Já. Þú veist, og það var bara, það var svo gott væp og svo.
sorry. Ég reyna að finna það bættir aftur. Já, bara gangi vel. En það var ógeðslega flottur kórinn einhvern veginn, sem að byrja þetta. Mjög flott. Og þú veist, þetta var algjörst konfekt fyrir okkur, sko. Rosalega skemmtilegt. Þetta var rosalega skemmtilegt. Ég sko gleymd alveg stundum að Gunni væri að horfa með okkur. Og við leið, þessi flottur. Og við bara, hver þetta? Já. Þetta var svo mikið íþróttamönnum. Rosalega mikið, sem maður hefði aldrei séð áður, eða? Nei. Ekki tekið eftir allavega. En LeBron James var náttúrulega einn þeirra sem var líka að hósta þessu, en hann var, þú veist, að hósta þetta inni. Það eru svo margir, eitthvað eins og Pharrell Williams, og það var fullt af, þú veist, fólki sem kom að því að hósta, og maður skilur ekki beint konseptið af því að maður fær aldrei að vita neitt meira heldur en karpetið. Einmitt, en sáum við eitthvað hann átfitið hans LeBron, eða? Góð spurning, var hann bara mættur áður? Ég alveg að sé enga mynd á hann. LeBron er alltaf mjög flottur, sko, svona í tauginu. Já, hann er alltaf mjög lekkart maðurinn, sko. Já, en konan hans var á karpetinu. En hann sást ekki þar. Það er svona leiðilegt. Já, leiðilegt að við sáum ekki þegar hann var einn á kóhóstunum. Já, ég veit. Við sáum konan hans? Já. Man ekki. Hún var í hana röndóttu ykkur svona, sem við vorum eitthvað að pæla hvort það væri Ralph Lauren. Mænu sjá. Já, ok, Savannah James, já. Ég bara þekki ekki konan hans, en já, einmitt. Nei, ekki heldur. Ekki til þess að geta fattað. En hann var greiðlega bara komin inn eða eitthvað, þú veist, ég veit ekki. Að hann er einn á kóhostunum, þannig að, en vorum eitthvað pæli einmitt, þú veist, hvort að því að hann er, þú veist, íþróttamaður þannig, hvort að hann hafi kannski eitthvað verið líka að mæla með íþróttamönnum til þess að mæta. Já, og þess að það var líka, var fullt af íþróttakonum, skilur, þessi Simone, ég hef ekki séð hana áður. Nei. Serena Williams hefur verið áður, sko. Já, hún hefur verið. Hún er alltaf drottningin, sko. Já, fullt af einhverjum, gold medalist frá Ólympíuleikunum. Já, nákvæmlega. Og náttúrulega formúlumenn líka. Já, formúlumenn. Lewis Hamilton. Hann var góð. Ef ekki hann klapp. Já. Hann var svo flottur. Já, við vorum bara, hver er þetta? Svo það var ekki að fatta hver það væri. Akkur vissum við ekki hvernig hann léti út. Hann var einn af þeim fyrstu, til að mæta. Já. Ég vil sé myndir á hann. Já, ég bara þekkt hann ekki í þessu fallega outfiti sem hann var í. Nei, ég veit það. Hann var svo fín. Já. Svo fín. Það var í allir hvítu svona súti með einhver svona skart og slaufu og svona smá svona parísilegan hatt eitthvað svona. Ótrúlega fín. Og svo var annar formúlumaður sem mætti var svona, mætti sko með hjálminn, manstu steinaðan og ég veit ekki hvað það var. Og í svona hvítu eitthvað svona formúlum jakka og svo var það svona rifið af og það var hann í rauðu súti undir. Það var geðveikt. Iconic. Ógeðslega flott. Elska þegar svona kallmenn eru með drama. Já, ég elska. Það er sjálfgeft, sko. Allavega í tísku. Elska dramatíska kallmenn. Tísku, þeir eru yfirleitt með drama en ekki tískunni, sko. Nei, sammála. Þannig að þetta var mjög skemmtilegt. Það var ógeðslega gaman. Ég er að opna hérna skjalið okkar. Við náttúrulega glósuðum í gær, sko. Við glósuðum. Já, hérna Sydney Sweeney, það er eitthvað svona, fólk er eitthvað ánægt með hana. Af hverju? Eitthvað hún hafi ekki verið nógu mikið on theme. Mér fannst þetta svo, hún var í svona svörstum Mio sparkling kjól. Já. Mér fannst hann svo svona sútlegur. Já. Hann var svo tuxedo-legur, svona, þú veist. Eins og svona, yfir tuxedo vibes. Já. Mér fannst hann mjög flottlegur. Mér fannst hann ógeðslega flott. Já. Hún fekk vinsti hjá mér. Sammála. Herri, svo var hún Coco Jones, sem við samt þekkjum ekki. Nei. En var að gefa út plötu, eða ekki? Jú. Hún talaði það í viðtalinu. Já. Við Tiana Taylor og hérna. Og hún var í svona hvítu sparkling pearl súti. Það var ógeðslega flott. Með fléttu niður á, sko, hæla. Slippbæk og fléttu og bara geðveikt flott. Já. Ógeðslega flott. Og svo cool, þú veist, að sjá konurnar í svona súti, en það var allar í öðruvísum sútum. Já. Það er svo ógeðslega nett. Og mjög frumleg súts. Já, mjög. Og þú veist, vonandi bara koma fullt af eitthvað svona ódýrari brand sem fyrir að gera eitthvað svona stöpa. Já, ég hugsa það. Það var mjög, þú veist, maður elskar alltaf góða blazera og eitthvað svona þannig. Já, always. Og bara, þú veist, núna getur ímynda hvað er mikið svona, þú veist, það var alveg komuleg tímabil, var ekki bara síðast sumar eitthvað, sem var svo ógeðslega mikið svona blaze, nei, kannski 2 sumur síðan. Eða hausti eitthvað, svona blazer tops eða svona toppar sem lúkkuðu svona eins og eitthvað svona tailored já. Þú veist,
í korset-væpi, alls konar væpi. Ég held að vera ennþá meira núna, sko. Já, pottet, sérstaklega í haust. Já. Já, í haust verðum við öll komin í einhverjum svona reffi í það, sko. Það var líka ein Laura Harrier sem var í svona hvítu sútdæmi, þetta hérna. Þetta alveg uppáhalds outfitið mitt. Bara fyrir þemað, fyrir þetta og hún bara svo glowing, gorgeous. Hver sem þú ert, kæra vinkona. Þetta look bara haunts me. Ég var í gær bara, hver þetta? Svo glimti við að glúsa hana. Já, Fave, Laura Harrier, já, einmitt. Já, ég sett hana áðan þegar ég fann hana aftur. Já, að það var svolítið, þú veist, það er svona gallin við, þú veist, Vogue. Já, það vantar nöfnin alltaf. Stundum veit maður ekki alveg. Nei. Er ekki alveg að kveikja. Eða, þú veist, auðvitað ekki, svo margir. Nei, já, svo margir. Hún er American actress and model. Hefur við séð hann í einhverju? Laura Harrier. Kemur að Spider-Man Homecoming. Nei, ég vil ekki séð hana. Svo bara fullt af spólum sem ég þekki ekki, sko. Ok. En ég man ekki eftir henni í Spider-Man, sko. To be honest. Nei. Kannski hann bara leika í einhverju svona aukarlutur sem einhverju skólan. Já. En ég er alveg svolítið með þér, þetta er eiginlega mitt allra uppáhalds frá kvöldinu, sko. Að þið, þú veist, ef ég hugsa þemað og allt, þetta er bara so on theme og þetta er svo frumlegt. En, já. Elegant. Mér langar í hana ból. Án gríns. En svo man ég ekki hvort að Nicole hafi bara verið svo ógeðslega flott hún sjálf, en hún samt alveg stendur upp úr í haustum með mér. Nicole Kidman? Nei, svo erfitt að segja nafnið hana, Schwarzenegger, já. Einmitt, já, hún var mjög flott. Hún var mjög flott, sko. Mér fannst hérna... En svo voru allir meðlimir Blackpink, hljómsveitarnar, þær voru allar og þær voru ógeðslega flottar og sérstaklega erum við með skrifa niður hérna Jennie. Náttúrulega Lisa líka, sem nei, Lisa er ekki í Blackpink. Nei, var hún ekki ykkur annar? Sorry, hún er ekki bara einstök. Stök? Já, er hún ekki ykkur hljómsveit? Ég veit það ekki. En allavega Jennie úr hljómsveitinni, K-pop hljómsveitinni Blackpink og svona Custom Chanel. Vá, hvað það var flott. Vá, hvað það var flott. Þetta var bara kvöld Chanel. Ég hefði haldið að fleiri yrðu dressaðar á Chanel. Sammála. Og hvar var Kristjanir í Chanel outfitinu sinni? We were robbed. Þetta er sko þemaðina Kristjanir. Þetta meikar engan sens. Nei. Bara, þú veist, hvar er hún? Þegar í alvegni, svo kona er bara known for wearing a tuxedo sko, every single day. Þetta er svo skrítið, sko. Og hún, kannski er hún bara sjálfstæðar syngari. Hún held það, sko. Já, það kemur bara Lisa, Thai rapper and singer. Já. En Bad Bunny? Nei, veitu, music groups, Blackpink. Ó, er hún því? Já. Ok. Hún er greiðlega, þú veist, single artisti og í Blackpink. Kannski ekki. Kannski stendur þetta bara undir hennar, stendur bara music groups, Blackpink. Finnst svona eins og hún hafi verið á Coachella eitthvað ein, en kannski er ég að mismuna. Já, selta mismuna. Kannski er ég að muna vitlaust. En hérna, Bad Bunny. Bad Bunny, maður. Prada. Koma óvart. Mjög. Hann er bara svo mikið Giacomo. Já, hvar var Giacomo? Hvar var Giacomo? Í gær. Líka þetta look var svo Giacomo. Veit ég hvort þið bara hann. Já. En þetta var mjög ólíkt Prada. Já, þetta var ekki Prada-legt. Þú vorum alveg sko, ok, við vorum fyrst alveg Giacomo, svo hefði ég haldið Gucci. Já, það var svo mjög gaman að sjá Bad Bunny, sko, við vorum mjög spenntas. Já, hann er sérlega, sko. Það er gaman, sko. Hann var mjög fínn. Bara, það verður ekki tekið af honum. A$AP Rocky líka, mjög flottur. Hann hannaði allt átið sitt, eða ekki? Sagði hann það ekki? Var það ekki Pharrell? Nei, var það A$AP? Nei, það var A$AP. Og svo meiri sér skotnir hans að voru Louboutins kollabaði með honum. Já, hann þetta sjálfur, king, sko. Það er cool, já. Pharrell var líka fínn, hann var bara svona fínn, skilur. Hann var svolítið svona, þú veist, svona laid back, svolítið svona róleg. Mjög chill eitthvað. Já, svona í perlu, einhvern veginn svona, mjög svona low-key perlu. Já, samt, og líka bara sniða jakkanum var eitthvað mjög skrítið og eitthvað, þetta var svona... Það var Louis samt, sko. En mjög flott, sko. Já. En já, ekkert eitthvað svona, ekkert eitthvað crazy. Nei. Svo er það Sabrina Carpenter. Sko. Talað Louis, sko. Og djöðl voru þið leiðilegi í chatinu okkar að gera diskallin á hana. Já, af hverju var fólk ekki að fíla Sabrina? Ég veit það ekki, ég held að það sé bara örgulega kannski sniðið á
outfitur hennar eða eitthvað. Mér finnst liturinn, alltaf ofalega flott. Svo var ógeðslega skrítið hvað, þetta var bara eitthvað, hún var bara rassinum. Og það var eins og leið óþægilega með það. Það? Já, hún var alltaf að fela eitthvað. En þú veist, mér finnst hún bara slay í hverju sem er, þannig að ég var bara love her. Já, nei, veistu, ég held samt, ég var að hugsa það einmitt í morgun, þú veist, erum við þannig manneskjur að ef við sjáum uppbólsmanneskjurinn okkar að við sjáum bara hún er slay. Já. Við erum það ekki. Víst. Nei, við erum það ekki. Við erum ekki að fara að sitja og segja að Kim hafi bara nailed it. Ok, Kim er líka alveg controversial, sko. Já, en þú veist, ég held samt í alvörunni, segjum að hún hafi bara komið klætt sem, þú veist, segjum hún hafi bara komið eins og Zendaya. Sabrina Carpenter. Við höfum verið svona, Hún hefur verið svona alveg sleiðan. Hún hefur verið slay. En Zendaya er alveg uppáhaldið hjá mjög mörgum. Já, en hún er líka mjög Zendaya coated, skilur. Ertu búin að sjá þetta Zendaya Theory sem er í gangi núna? Nei. Það er eitthvað gangi á TikTok sem er eitthvað eðlilega skrítið sem heitir The Zendaya Theory. Og það snýst það að hún er með hatt. Og það er alls konar kenningar á baka þetta. Það er rosalega stór hattur sem hún er með. Bara mjög stór hattur. Hún er aftur með hatt þarna. Að annarkvort er Tom Holland inn í hatturum. Okay. Eða eitthvað, þú veist, þetta er geðveikt skrítið í gangi, bara eitthvað hana og þann hatt og Zendaya Theory og núna bara eftir Met Gala þá er bara she knows, she's listening to us. Þannig að Tom Holland, hann var kannski inn í hvíta hattinu. Kannski. Met Gala. Það voru alveg nokkru með svona Monopoly hattar, sko. Já, kannski bara Tom Holland inn í öllum. Hvað var hann, by the way? Hann mætir aldrei, held ég. Nei, ég held að hann sé bara inn í hattinum. Já, hann er potið inn í hattinum. Já, elsku. Greið, kallið minn. Ha? Já. Nei, veit ekki. Þessi viral seri Zendaya Hat Theory, ég er ekkert að bylla hérna, sko. Nei, bara... Everyone is still confused. I believe you, sko. Það er svona, þú veist ekki hvað brandarinn er. En það er eitthvað með, þetta er hatturinn sem... Þú mætti svona daginn, sko. Já. Hann gæti alveg verið inn í honum. Já, ég er alveg inn í honum, sko. Þetta er rosalegt. Já. Og það fylgist eitthvað aðeins betur með þessu, sko. Já, og hérna eitthvað, Zendaya spelled backwards is hat. Já, 100%. Alveg rétt, sko. Nei, ég held við séum alveg góðu gagnrýnendur. Ég held að þótt að við eigum uppáhaldsmannesku og við blindumst ekki. Ok. Ég held það. Þú veist, við höfum alltaf sagt að hún væri fín, skilur, en við höfum ekkert endilega verið bara, við erum ekki síðan en það segjum að Sabrina Carpenter sé uppáhaldið okkar, skilur? Nei, hún er ekkert uppáhaldið, hún var mjög flott. Mér finnst hún flott, sko. Við erum alveg mjög ánægð með hana. Og hún var eitt af fáu sem var í eitthvað svona bodysuiti sem var tuxedo, þannig ég fílaði það, að þetta var öðruvísildur en allir hinir. En auðvitað Zendaya var ógeðslega flott, bara geðið slík og ógeðslega Zendaya coated. Mjög Zendaya. Og það er líka þemað. Tailored for you. Tailored for you og hérna dandilismi, skilur, að þú áttu skín í gegn. Oh my god. Það er líka Sabrinu. Ég var að segja, gat Sabrinu gert það eitthvað meira? Nei, þú veist, þetta var bara fullkomið. Og Zendaya, og eins og Sofía Ritchie. Mesta Sofía Ritchie coated outfit sem ég séð. Sammála. Djöðu var hann flott. Ógeðslega flott, hún er svo elegant. Já, hún bara, ég dýrkaði þessa konu. Sammála í dyrkana. Þannig að þú veist, þær neldi þetta fyrir mér, sko. Já, sammála. Þess vegna ég skil ekki heitið á Sabrina eða þú veist, eitthvað dislike, sko. Nei, sammála. En ég held við gætum alveg sagt ef okkur fundist annað, sko. Ég hef full trú okkur með það, sko. Já. En það voru einmitt ógeðslega margir sem voru bara vá hvað þetta er hennar coated, þú veist, að því einmitt þetta var tailored for you, þannig sem er bara svo ógeðslega trillt eitthvað neginn, þannig að já, og svo fannst það mjög gaman að sjá hann á Rosalía með Oliver frá Balmain. Já, hann var með saumavélina sína. Geðvikt, já, þetta var svona saumavél sem var taska. Já, love. Var það taska? Ekki hugmynd, sko, svona getur að setja eitthvað á núni. Ég held að þetta var bara saumavélina hans. Elska það. Já. Ógeðslega cool. Það var alltaf, það var eitthvað með píano á bakinu líka. Já, og ruslapóka. Já. Hvað var það? Það var skemmtilegt. Já. Það var píano plus ruslapóki. Við hljótum að geta fundið meininguna bak hana ruslapóka einhvern veginn. Já, ég reyna með hann. Andre 3000, a co-host. Andre 3000? Ok, co-host líka. Ok, og er eitthvað útskýring á þessum ruslapóka? Nei, stendur ekkert hér, sko. Ég skal googla það. Já, tjekka það á því. Á meðan, svona, þá tók ég saman, manstu, að fræga ballerína-vídeóið okkar. Já. Ég er hérna með nýja aðferð. Þú með nýja aðferð, já. Nei, þú veist, eitthvað sem kommentaði. Ok. Ég valdi eitt komment sem við ætlum að pröfa, hann að taktiði ballerína, nema taktiði 2. Og það er 2 í þetta. Ok.
Sko, þessi heiti Júlíana Lind kommentaði að hún borðar eins og ég nema að hún hefur kremið á ljósakeksinu þannig að þú ert að reyna að ná að taka þetta brúna af ég er svo fucking talented í þessu ég náði öllu brúna bara næstu af Nei, þú náðu bara gæði þetta lélega Já, þú veist, hei það er ekkert krem að fara á brúna Já, en þú ert að ná þessu bara í einu Ok, gerð þú það? Nei Ok Mér langar eiginlega ekki að sulla með þetta Ég er öllu hvítu hérna Ok, ég skal gera það Ok, hún tekur sér sett brúna af og er þá með keks, kremið á ljósakeksinu svo tekur hún annað balerinukeks gerir nákvæmlega sama Veitu Ég er að rætta þessu hérna Ok Þið eru bara svo subbuleg Hættu þessu, ekki segja ég og Júlíana sem subbuleg Þið eru mjög subbulegar Ok Þú veist, myndir ekki segja Embla, hvað ert að gera því hún byrjar þessu? Borðaði bara matiðinn. Og svo tekur hún 2 ljósaparta með kremun á, blanda því saman og þá er þetta komið... Þetta er náttúrulega iconic. Þetta er iconic. Pæltu hvað þetta er gott. Já, þetta er örugglega mjög gott. Þetta er gett. Double chocolate. Þetta er góð aðferð, en ég myndi samt ekki nenni að gera þetta. Nei. En þetta lúkar vel. Þetta er gett. Ég það. En ok, fannst það góð með ruslapoka? Ég var að horfa á þig. Já, sorry. Nú, vá, hvað þetta er feitur krembiti. Að sjá. Andre 3000 leaves fans stunned at Met Gala with trash bag and piano. Of course he does. Nú sjá. Þetta er skemmtilegt. Já, þetta er gott. Já, þetta er gott. Skólasniðu mér skaldkók. Ískaldi kók, sjálfsög. Herru, svo var ég að heyra. Og segja hvað ég var að heyra. Já. Að þú drekkur Happy áður þú fyrir að sofa eftir jam. Þá getur þú satt bæði þingu. Þú er alveg reynd á það, eða ekki? Jú, bara í Króatíu. Þá voru svolítið að reyna á það. Já. Það var sneiðið, sko. Ég gera það mjög oft eftir eitthvað skemmtilegt kvöld, sko. Já, það er ótrúlega sneiðið að leggja í vansinn. En mér finnst bara yfir höfuð ef ég drekk Happy áður fyrir að sofa. Mér öðuldrakkutin, ég er ekki semst bara svona vakna. Ég er bara vakna einhvern veginn aðeins meira fresh. Það er bara alltaf að taka þetta fyrir svefn, sko. Það er úrslega næs. Já. Líka bara svona að mann langar í eitthvað rétt fyrir svefn. Það er svona, þetta er svona eitthvað svona smá sætt, skilur að maður ánæglega getur borðað og vera eitthvað beint ára með fyrir að sofa. Nei, nákvæmlega. Þannig ég fyrir stundum með þetta upp í bóli, sko. En eins og í Mexíkó, þá gerði ég þetta alltaf á kvöldin, bara ára fyrir svo. Og það var ekki þinga í Mexíkó, sko. Geðvikt. Aldrei. Þetta er svo og snið, mjög vel hydrated. Já. En þú var svona líka með venja út í Mexíkó og við ætlum bara að minna ykkur á að þeir sem eru ekki búin að detta á venjavagnin að ef þeir eru ykkur sem vandræðum, þeir eru margir pakkar að því að þú veist, auðvitað eru til margir pakkar að því að við erum öll á mismunandi bara skeiðum í lífinu, þá er hægt að fara á venja.is og taka spurningapróf til þess að finna hvað myndi henta þér best. Það er svo sniðugt. Já, og þú fær þá 50% afslátt. Já. Skilur líka. Einmitt. Þannig að ég mæli ótrúlega mikið með að taka spurningaprófið, finna hvaða pakki hentar ykkur og bara pröfa. Já, bara pröfa þetta. Af því þið finnið mun, I'm telling you. Já, og bara þetta er þægilegasta leið til að taka vítamínin sín bara ever. Bara ever. Ever. Bara það getur, þú veist, ég stað að kaupa sér alltaf fullt af einhverjum dollum. Já, og það renna út af sikurum tímanum og gleymir að taka þarna. Þetta er náttúrulega algjör snilld, sko. Og líka bara fyrir utan það, þú veist, bara hvað það kostar mikið, mikið maus og þannig, að þessi búið að finna út hvað er best fyrir þig. Ég hef oft bara verið bara þegar ég var, þú veist, ekki með venju, bara, já, ég ætla að kaupa járn og D-vitamin og þetta, svo veit ég ekkert hvað ég þarf. Þurfti ég þetta? Já. Vantaði mig þetta á þessi tímapunkti í lífumri? Sérstaklega með svona meðgangu og brjóstakju og eitthvað svona. Nákvæmlega. Þú veist, ég ætla ekki hugmynd. Nákvæmlega, but when you knows. When you knows everything, sko. Já, they do. Og fannst ekkert, já, bara, hann var með ruslapoka. Ég veit ekki með ruslapokan, sko. Nei. Og svo bara síðan komið svona 100 pop-up-lingar. Já, þetta. Þannig að... En að því, já. Já, þetta verður bara að bíða betri tíma. Já. Það er hlæg. Kiki Palmer var þarna. Já, þetta er hún flott. Hún er mjög flott. Hún var í Vera Wang. Já. Sem er náttúrulega bara svona aðalega þekkt fyrir, þú veist. Brúðkaupskjóluna sína, eða svona mestu liti. Hún sjálf var þarna líka, hún Vera Wang. Aha. Já. Þú veist, hann er ekkert eitthvað sérstakt, en hún veist það bara fínt. Já, ég man ekki eftir henni. Nei.
Don't remember seeing her. En ein sem var svona left us svona Shakira. Herði, hún var öll bleiku. Það var ógeðslega svo. Já, hún var svo sætt. Hún var svo sætt. Já. Fóru svo vel að vera með svo rautt hár. Hún var svo eitthvað, svo youthful í þessum bleika með rauða síða hára sitt og so cute. So cute. Ég var svo ánum með hana, sko. Iconic. She looked so good. Við söknum að sjá hérna, já, guð, erum við bara skipið við Rihanna tilkynnti bara ólíkt. Já, she's pregnant again. Án gríns. Það allir bara eitthvað, give her a break. Já, og líka bara, vákvað hún næri alltaf að nýta svona stór moment í að tilkynna. Einmitt. Það er bara Super Bowl og Met Gala. Einmitt. Hjút dæmi. Þetta er crazy. Það er hjút. Já, hún er líka alveg komið þá fyrir eitthvað langt eða ekki með kúluna. Maður veit ekki, já, þú veist, maður veit aldrei, sko, það er poppun alltaf fyrir þessa kúlur hérna því ofta sem að gera þetta. Eða talað en það er alltaf misjafna milli fólk, sko. Og hún var mjög áhugaverð átfiti. Já, hvað fannst þér? Þú veist, ég veit ekki, þetta er örugglega svona lélegast átfiti sem ég sé, sko. Rihannu? Já. Væs? Já, jakkin, þú veist, akkur var jakki sem pils, skilur? Já. Þú veist, akkur axlapúðar á rassinum á henni? Já. Þú veist, akkur var þetta ekki bara gert úr efninu, skilur? Það er eina sem böggar mig mest. Já, ég skilji. Það er bara pilsið. En líka hatturinn sem var spes. En hún er alltaf queen og bumban krútleg og með 2 bindi og... Já. Þetta er eitthvað. Þetta er eitthvað. Þetta er bara svona, já. Í sammála, þetta er bara svona, jakkan. Já, ég skilji, sko. Svona er basically í kápu sem, þú veist, já, ég veit ekki. Þetta er eitthvað. Þetta er eitthvað, sko, já, en ég er sammála, þú veist, hún... Þetta var ekki tailored for her. Ég er sammála því. Þetta er ekki það, sko. Það var svona skemmtilega, þú veist, öðruvísi. Svona random bara. Já, það var svona öðruvísi. Já. En hvernig fannst þér Kylie? I kind of loved it, sko. Ég líka. Ég get ekki annars sagt. Nei, ég er ekki mad. Ég er ekki heldur með þetta. Mér fannst þetta skemmtilegt, sko. Já, hún er líka bara svo fucking glowing, sko. Já, hún er svo... Ætlum að horfa á TikTok, annars. Já. Hún gerir vlogg svona, eða svona... I love that. Herru, hún hérna eitthvað súperklúaði skona á sig. Oh my god, sko. Það er crazy. Það er crazy. Það er ekki bara rifið upp húðuna þeina. Jú, þeir voru einmitt bara hérna í stökustu vandræðum að ná skonum af hann í endan á vlogginu. Sástu þetta ekki? Nei, ég var ekki að sjá þetta allt. Þetta var alveg, já. Þú veist, það voru svona hella ykkur svona efni til þess að reyna að leysa upp. Új, bara. Ég er ekki bara svona einn afterparty look at this point. Nei. En það er náttúrulega, þau fara öll þess nýja afterparty, sko. Já, flest allavega. Og oft margir áhrifaldra og eitthvað. Já, nákvæmlega. Jú, við erum eftir að það er svo stutt síðan það var, sko. Við bara eiginlega horfum á þetta og komum svo að taka upp, sko. Já. Margt sem að maður er ekki búin að sjá, sko, en oft hafa nefnilega eftirpartylookin verið, sko, skemmtilegri heldur en... Já, af því allir er svo mikið eitthvað að fara í eitthvað theme og... Já. Rihanna var slaying, sko, með eftirpartí. Já, sammála. Hún bara svona, já. Með bumbun úti og... Já, Queen. Very much her, sko. Mæna sjá. Hailey Bieber líka bara giving leg, sko, í eftirpartíinu. Vá, ætla hann að hafa verið í þessu undir blazer kjólunum sínum með það. Þetta er eins og þetta passi undir. Það geta alveg verið. Já. Þetta er alveg skemmtilegt, sko, Julia Fox mætti á Met Gala eftirpartíið. Það? Já. Það sem að sé hana. Ok, ég elska þetta Hailey Bieber að þetta. Já, herðu, Jenna Ortega mætti í eftirpartíið í svona, þú veist, svona bodysuit tuxedo. Að meðan, sko, Sabrina mætti bara eins og her bodyguard. Já, veitu, í hverju er hún? Bara sútuð? Já. Já, fólk á samt alveg sútað í þessum eftirpartíum. Já, 100%, já. En bara, þú veist, það er svona svissuðu. Já. Good name. Já, Jenna Ortega var slaying. Veitu, ég man ekki eftir henni, hún kom ekki þegar livestreami var á. Nepp. En hún var í svona silfur, svona disco, þú veist, ekki disco, en mannst ekki, sástu kjólun hennar? Nei, ég tala um Jenna, er að taka um Jenna Ortega? Já, Jenna Ortega. Allt í hennu fyrir ruggleinu saman við Zendaya, ég veit ekki alveg hvað gerast hún. Hún var í svona, Balmain, svona kjól. Já, ok. Þú veist, já, ég sé hvað þetta er. Nei, þetta er ekki razor blades, en góð pæling, ef þið eru ekki búin að sjá þetta, þá lukkar þetta þessi razor blades. Þetta eru Málbönd. Málbönd, já.
Það er svolítið svona klæðskýradæmi Já, eitthvað. það er smá skemmtilegt. Cool. Já, ég fíla það. Þetta er svona eina svona DIY lookið, Já, já. Einmitt. Góð punktur. Svo voru ógeðslega mikið pinstripes. Mjög mikið. Allir, svo Tyla var bara slang í sínu pinstripe átiti. Og hann Quinta Benson, hún var í svona pinstriped. Var hann í rauðu eða? Quinta? Já. Nei, hvítu. Manstu hún þú varst að sýna mér hún hafi verið í SNL. Já, SNL, já. Ég maður bara ekki eftir átið hans. Quinta Benson, sagði Benson. I'm sorry guys if I say the wrong name. Hún var í svona hvítu. Já, alveg rétt, já, þetta er geðveikt. Það var mjög cool, sko. Smá, giving Beetlejuice. Ok, satt. Mjög satt. Þú elskar líka átið Joey King, manni? Já, mér finnst það skemmtilegt. Já. Mér finnst það ekkert svona... Já, mér finnst það alveg skemmtilegt. Hver var það? Ég veit það ekki, hann lukkar mjög Gucci vibes. Það er mjög Gucci-legt nefnilega, sko. Hún kosti Miu. Að það? Já. What the fuck? Já, mér fannst það alveg skemmtilegt, sko. Mér skyrtan undirleiðileg. Hún er svona Beetlejuice dæmi, sko. Mjög mikið going on. Já, mjög mikið. En mér fannst sútið með ykkur svona blingi, alveg gaman, sko. Mér finnst það, to be honest, one of her best looks. Já. Líka bara make-up og hárið er... Ég er sammála. Hún lukkar mjög vel. Hún lukkar ógeðslega vel. En, já, Kylie var alveg sleging, sko. Já, Kylie var sleging, sko. Kendall. Hvernig varst þú? Mér fannst það boring. Já, sko, mér fannst það alveg smá boring, en svo hugsa ég bara, þetta er mjög flott með við þema og með við hana, einhvern veginn. Nei, ég er alveg sammála. Þetta er mjög flott á henni með við þema, allt þannig, og bara hárið hennar, bara svona klassísk. Já, hárið var mjög flott. Mjög flott, en finnst þetta að vera mett? Nei, mér finnst bara vanta eitthvað í miðjuna. Þú veist, hefði hún ekki getað bara mætt svona á hvaða red carpet sem er? Þetta er mett, sko. Það er að tala þá Hailey Bieber, eða? Já, þú veist, Hailey mætti bara svo hún klædd bara alla þriðjudaga, sko. Já. Það er alveg rétt. Já. Mér finnst þetta flottar en Hailey looki, sko. Hailey looki var mér flott, en það var bara, þú veist, ég hefði getað farið í þessu í bíó, sko. Já. Og við hefum séð hana í því 100 sinnum áður. En mér finnst skarstið mjög flott. Statement necklaces everywhere. Hörru, þú veist, pældi þau eru bara komið back as a necklaces, sko. The statements, já. Kim og hún bóða með svona mikið, sko. Og fleiri náttúrulega. Mjög fullt af þeim. Já. En já, mér fannst Kendall bara svona, þú veist, já, mér fannst það fallegt, þetta er flott outfit, sko. Já. Og fallegt og tailored for her og bara fór henni úslega vel og hún með her signature, hair down, eitthvað bla bla. Þú veist, I loved it, en mér finnst þetta ekki vera Met Gala. Nei, þetta er ekki eins og hana vinkun okkar hana hinn, Laura Harrier, sko. Nei, þetta er ekki svolítið. Nei. Þetta er ekkert eitthvað wow factor, skilur. Nei, en sama með Ashley Graham, þú veist, mér finnst alltaf mjög gaman að sjá hana. Þú veist, ég er alltaf mjög spennt að sjá í hverju hún kemur. Og mér fannst hún bara mega boring líka. Þú veist, aftur, þetta var flott, ég ekki sé hún sér ljóti eitthvað þannig. Þetta var flott, en ég var bara svona, þetta er ekki mett. Var þetta ekki bara svona eitthvað brunt sút? Þetta er bara svona, þetta er bara mjög svipað að kenda við grátt er ekkert eitthvað flattering á mörgum, eða þú veist. Nei, þú veist, grátt getur verið svo ógeðslega basic, eða þetta væri bara rautt eða eitthvað, skilur, eitthvað annan litur. En maður veit að þú eru að halda þessu í þessu tuxedo-stæl. Hvað fannst við það? Tyla er í Jacquemus. Er það? Já, þau voru að posta hérna. Yes. Hlaut að vera, gorgeous. Hlaut að vera. Heyrðu, þú stóð afturpartíð Kópenunnar Sabrina. Sástu hvernig hún er? Já. Sá bara guld. Já, þetta er bara Louis Vuitton. Horfur, skilur. Já, vá. Já. Sæli. Það er flott. Hún Já, sér töskuna, sér spýti í töskuna, gula. Hún sætt, sko. Cute. Hún sætt. En já, mér varst Ashley Graham. Hver var þetta í The Leopard with the Boobs? Leopard with the Boobs? Manst ekki. Það kom einn gæla sem var með svona bara geðveitt langt svona, hvað heitir það? Og svona whale, eða svona þú skikkju, já. Leopard skikkju, svo var hún í svona sequins kjól og var bara með boobs. Ég var að horfa hana rétt á hana, held ég, veit ég? Hún var Leopard with the boobs, sko. Hérna, þessi er það ekki? Jú, hver er þetta? Precious Lee. Ó, leikkonan. Já. Ok. More or less slay. Já, það er fólki samt að segja að þetta sé eitt verst drest.
Fólk segja það. Þetta ekkert eitthvað, þú veist, ég skil ekki alveg þemað. Nei. En she's got hair and makeup. Hún ekki leikona, sorry. Ég var rúklinu þá, hún módel. Model. Það var rosa margir með Louis Vuitton. Kemur óvart. Já, Louis var alveg mikið þarna, sko. Já. Og líka, sko, bara svona mjög branded. Já. Sem að ég var ein með Louis Vuitton í andlitinu og allt. Það hlýtur að vera eitthvað sem samsvara sögunni eða eitthvað svo les. Ætli það ekki? Já, líka bara, kannski bara eitthvað svona trend sem bara að koma núna mjög mikið. After branded. Já. Bara geðið branded, bara the signature print. Já. Við munum pottfá að sjá það meira, sko. Alveg 100%, það kemur alltaf aftur og fyrr. Já. Þannig að það kannski bara komin tíma á það. Talandi að það komin tíma og eitthvað, þá by the way, það komin mækrakkar, þá ég verið búin að taka nagladekkin ykkar. Já, góða punktur. Og þá mjög þægilegt að vera með bílinn í leigu hjá góðleigu. Af því að við gætum bara bókað þetta í núna eins og verðum að bóka í eitthvað neglu, sko. Já. Mega þægilegt, bara. Og þú veist, engin kostnaður. Já, bara það er að gera mjög mikið child úr mér. Nei, en bara þú veist, bóka, þurfum ekki að borga neitt, mæta, tekur 5 mínútur, fara. Þetta er svo easy. En ef ég ætti hann bíl sjálf, skilur, og þyrfti bara svona að fara að finna mér, þú veist, nýta og eitthvað. Já, og bara geimaðu ykkur þar. Svilkonum mín beið sko bara eitthvað 2 tíma í bílaröð að bíða eftir að komast í dekkiskipti. Új, hvað það er byrjandi. Ömurlegt. En verið eins og við. Já, farið til góðlegu. Já, góðlega. Það er mjög þægilegt. Hérðu, Alex Consani, hún var í eftirpartíinu. Hver er Alex Consani? Gúrkuvinkonan okkar. Já, gúrkuvinkonan, já. Hún er frækt módel, við kallar gúrkuvinkonan út af viral vídeóinu sem var með gúrkuvatni. Alveg rétt. Queen. Ég held að það sé búin að fara yfir allt svona skemmtilegast, er það ekki? Jú, mér líður sem þannig. Og hvað Lizzo líka að vera cute. Já, Lizzo var í var hún ekki í Michael Kors? Það ekki. Mér minni það. Shakira. Já, þetta er alltaf allt sem er skrifinu niður. Ég er búin að vera að fara yfir síðan líka eitthvað sem að glimtum kannski. Og hvað það er krúllega að fyrir mynd saman. Já, dullur. Hailey og Kendall. Já. Það skekk gaman þær fóru saman á teppi. Já, ég sammála. En akkur var Kylie ekki með þeim? Hún er bara að segna eitthvað, sko. Já. Þetta er náttúrulega alltaf það, þú veist, það er svo beilu traffíkana. Og þú veist, enginn hefur viljað labba að svæðinu. Þú veist, eitthvað svona leggja langt í burt og labba að út af rigningunni, já. En hvernig fannst þú Kim? Bara, þú veist, ég hef ekki séð hana bara í þessu á leiðina Össutónleika. Mér finnst hún alltaf vera að gefa okkur það núna. Já. Maður hefur bara séð of mikið eða eitthvað. Ég finnst, ég veit ekki, hver klætt hana? Við áttum eftir að komast að því. Það eru allar með þess að demanta, þú veist, hvaða demantar eru það allar með? Ég með Lauren Swartz, eins og alltaf. En hún var assembled by Chrome Hearts. Ég alveg rétt, já. Ég veit ekki hver það er. Hvað hennur? Chrome Hearts, jú, þú veist alveg hvað það er. Hún hefur áður verið með Chrome Hearts, sko. Já, ok. En já, þú veist, hvað finnst mér þetta? Bara eins og segi, mér finnst þess að ég sé hann að fara í svo tónleika, sko. Og skartið, eða þú veist, já, skartið flott, sko. Já, ætli skartið sé líka Chrome Hearts eða ætli sé eitthvað annað? Ég veit ekki, ég stendur bara ég veit það ekki alveg. Fólk er bara að segja, she's a glamorous cowgirl. Já. Það er smá svona giving, eitthvað country. Já, þetta er mér finnst bara alltaf þegar fólk er með hattinn svona hálfaninn í andlitinu, þá fæ ég bara J-Lo vibes. Já, ég sammála. J-Lo mætti bara það ekki. Nei. Sko, ég skil ekki alveg, þú veist, hún er í, þetta er eins og þessi Schiaparelli dress. Nei, það er 2003, sorry. Schiaparelli, akkur getur ekki bara skrifað nákvæmlega hver hún er. Er það Kim? Já. Hún er Chrome Hearts. Já, ok, það er bara það. Já. Ég er að sjá hvort þú getur fundið eitthvað skartgripandi væri. Það ætti alveg að vera ykkur þar, við þau. Já, en ætli að sé ekki bara Chrome Hearts. Getur verið en fólk er oft með skart frá einhverjum öðrum. Já. En það er tala um að Norð það að fara með henni, sko. Inn á Met? Já. What? Já. Svona með henni á hótelinu og eitthvað? En hún labbaði ekki stigana. Nei. Svona, nei, hún fór ekki.
Hún var ekki, hún var með henni á hótelinu og í preppinu já, en hún fór ekki með. Það var gali, hún fengi bara frá Met, bara 13 ára, sko. 11 ára, já. 11 ára. Gali, sko. En en já, mér varst Kim bara, þú veist, finnst þetta vera svona vákvæði mikið Kim-outfit? Nei. Þú veist, okkur komin ekki Skims. Ok, ég veit að það kannski ekki verið að heiðra, þú veist, en það er miklu meira hún. Þú veist, hún hefði átt að vera í bara einhverju nýþröngu. Þú veist, ef við erum að tala um Tailored for You. Já, eða bara einhverju svona flottu sútdæmi eða eitthvað. Þú veist, þetta er smá Kimmy að vera með, þú veist, geðið lóveist að aftan, skilur við. Já, ok. To be honest. Kannski það. En mér finnst þetta ekkert eitthvað svona, ég horf ekki eins og ég horfur svo Fiorizzi átfit eða bara bákvæði mikið hún. Það er mér finnst bara hatturinn gera bara Kim, þetta er ekki neitt Kim að vera með hatt. Ekki neitt. Sem er aldrei hatt. Nei. Þannig ef kannski hún er sleppt hatturum, þá er það kannski mjög mikið hún. Kannski meira, já. Já, í samlegur. En já, mér fannst þetta bara bang average. Já. Segi bara í ykkur, þú veist, sjörujakka, en þú veist, þið fattir hvað ég meina. Já. Svona er þetta bara. Já. En þú veist, eins og Birta í ódýrum jakka og þá getur líka að spara helling á Blush núna. Í nokkra dagi viðbót. Talandi Já. Það er sko bara alltaf 80% útsala. Jeps. Pæli í því. Af völdum vörum í netverslunni til 9. maí, þannig að go shop. Já, þú veist, þetta er sko alls konar skemmtilegt. Þú veist, það eru dekurbox og svo er þetta bara klassískinn, bara sleipuefnið, þú veist, Dream Bullet for Reset, by the way, það eru 30% afslætti. Munið eftir því. By the way. Svo er bara eitthvað svona, þú veist. Og High on Love, Orgasm Oiling. Já, hvað er mikið afslættur henni? 30%. Já, einmitt. Geðveikt. Svo er sumtið það sem er bara alveg 80%. Það er náttúrulega alveg crazy, sko. Það er crazy, þannig að líka box alveg og bara geggjum afslættum, bara svona skemmtileg gjábox. Já, og þú veist, meiri sér líka nærföt. Þú veist, eitthvað svona sexy lingerie. Sexy lingerie. Ef þið viljið eitthvað það. Fullt af buttplugs og já. alls konar skemmtileg heit. Bara pröfu að kíkja hann inn á og líka hálsmenni, þetta er svo fyndið. Að það setja bara svona hálsmenn sem er Títröði? Já. Þú tekur það svo bara á þér og setur það, já. Þetta er alveg Black Mirror dæmi, sko. Já, dependent. Oh my goodness, já. Þannig að mæla með til 9. maí. Já, þið hafa örfáð það, ég myndi bara drífa ykkur inn á. Drífið ykkur inn á. Það er ekki oft svona mikið afsláttur, sko. Þannig að þetta er mjög spennandi. Æðislega spennandi. En þetta var bara ógeðslega skemmtilegt Met. Ég alveg svo ánægð með þetta Met. Ég líka. Mér langar meira Met. Ég trú ekki þurfum að bíða í heilt ári viðbót. Það er umulegt. Já. Sökkar. Saknaði strax. Já. En að ári þá verðum við í New York. Já, það er planið. Þó að við kæmumst ekki þá erum við bara að horfa frá hótelherbergin okkar. Já, og bara vera eitthvað svona, við erum á sama væpi, sama tíma. Og fyrir að henda celebrity hunt með því að labba bara og hitta Petru Pascal með eitthvað geggjaneglur og eitthvað. Ángreis, Petru ekki verið aftur í Íslandi yfir Met. Nei, alveg, og líka bara ekki verið í Íslandi yfir höfuð, því ég var svo jealous yfir ykkur Íslandingum með því hitta. Já, samla. Það er alveg bara vont hjarta, sko, alveg sem Justin Bieber, sko, en En þetta var vont. Já, en sástu með Justin Bieber, hann var í ykkur ísbúð, heldur hann hefði fengið sér besties, eða? Ég er bara held það, sko. Já, ég líka. Að því ég sá að það var kjörislogo. Já, það var kjörislogo, sko. Ég held hann að bara, can I have the bingo on the besties? Can I get the besties? Það er sick. Já, það er crazy. En hann sagði að það var alltaf besta ferð sem hann hefði farið í. Já. Þannig að það hlýtur að vera besties að þakka. Já. Svo var hann með geysiteppin út allt bara. Já. Ég ætla bara að ljúga sjálfur mér en hann fengið sér besties. Hann fekk sér besties. Byrjum bara að ljúga því og þá, þú veist, trúið því og þá bara byrja fólk að trúa því og þá breytist raunveruleikinn. Já. Það er bara svoleiðis. En annars bara sjáumst við í næstu viku. Já, sjáumst í næstu viku besties. Love you guys. Bye.